Mae'r Gymraeg ym mhob man yng Nghymru. Os wyt ti'n gweld pobl yn gwisgo bathodyn iaith gwaith, fi am i ti siarad Cymraeg gyda nhw. Fi mor falch bod dwi 'di dysgu sut i siarad Cymraeg. Cofiwch siarad Cymraeg! Bob amser! Er mwyn cyrraedd targed Llywodraeth Cymru.